Bhuel, nuair a tharlaíonn rud éiginteach mar seo agus nuair atá plé mar gheall ar an todhchaí, má bhraitheann na daltaí go bhfuil baint acu leis, tugann sé sprioc réalaíoch dóibh don todhchaí. Agus ní hamháin san, nuair a bhraitheann siad go bhfuil daoine ag éisteacht leo, tugann sé ardú croí agus muinín dóibh. Agus má tá sprioc réalaíoch acu agus muinín agus cabhróidh sé sin leis an todhchaí, rud éiginteach a bhaint amach má tá daoine ag éisteacht leo. Go pearsanta, is féidir liom roinnt athruithe sa saol a dhéanamh. Is féidir liom rothaíocht níos mó, siúl níos mó, carranna leictreachas a fháil, rudaí beaga cosúil le na soilse a chaitheamh amach agus geansaí a chaitheamh in ionad an teas a chur suas, rudaí mar sin. Cíonn tú na smaointí difriúla atá ag gach duine agus cuireann tú na smaointí sin le chéile le do smaointí féin agus tagann tú suas le rudaí nua agus tá sé saghas inspioráideach le sé sin a fheiscint. So we're here today in Meánscoil an Leitriúigh in Castlegregory. We're delighted to have the Dingle Hub and MaREI here carrying out a workshop on climate hack with our students who are from third and fourth year here behind me. Absolutely fantastic that they get to voice their opinion and I have found especially in the last few years they have an awful lot to say on issues relating to climate change. So it is great that they get to share ideas, that the expertise is here to listen to them and hopefully bring some of those ideas forward. So like what we took from the climate hack today was that fast fashion is the second contributor to global warming and climate change after the burning of fossil fuels. We can't change the burning of fossil fuels right away as a younger generation, but we can change the way we shop right now. So our idea is to do some swap shops in school monthly. So if you bring in €5 and 5 pieces of clothing, then you can bring 5 pieces of clothing home. And then the money made by the end of the day can then be reinvested into the school to make it more sustainable. For example, to put the money towards solar panels. So tá sé tábhachtach go mbeidís seo tuisceanach agus go dtuigfidh siad cad tá ag dul ar siúl agus go raghaidís i ngleic leis na fadhbanna agus go dtiocfaidh siad ar réiteacht. Na cailíní atá ag déanamh an ceardlann inniu, cailíní bliain 5, agus beidh an athrú aeráide, beidh tionchar acu ar a saol san, beidh siad san fós óg i 2050, beidh siad ina mná óga agus beidh, de réir na cláracha agus de réir na saineolaithe go léir, Beidh éifeacht athrú aeráide go mór le braistint ag an am san. Inniu bhíomar ag obair ar seift aeráide chun na dúshláin atá ag Corca Dhuibhne faoi an leictreachas agus ag iarraidh smaoineamh faoi sliteanna eile atá níos fearr don timpeallacht. Bhíomar ag teacht suas le sliteanna chun daoine a spreagadh chun painéil gréine a cheannach. Ag an tús bíonn sé saghas costasach ach tar éis 10 bliana déanann tú brabús agus is féidir leat leictreachas a dhíol leis an margadh.